Bore da pawb a chroeso unwaith eto i'r oedfa Cymraeg Salem. Diolch i bawb sydd wedi cyfrannu i'r oedfa heddiw, rydych chi werth y byd. Un o fy hoff emynau ydy Mor Fawr Wyt Ti, neu yn Saesneg How Great Thou Art. Mae hanes yr emyn yn ddiddorol. Ysgrifennwyd yr emyn yn 1885 gan Carl Borberg. Swed oedd e. Roedd y dôn wedi seilio ar dôn traddodiadol ac ysgrifennwyd y gerdd gan Carl Borberg. Cafodd ei drawsieithu i'r Saesneg gan Stuart K. Hine. Oedd e hefyd wedi ysgrifennu dau bennill arall. Mae hanes Stuart K. Hine yn ddiddorol hefyd. Cenhadwyr oedd e a'i wraig yn y Ukraine, a dyna lle gafodd e'r ysbrydoliaeth i ysgrifennu y penillion eraill, yn arbennig y pennill yma. Pan ddaw i'm cof i Dduw roi fab heb arbed a'i roi yn iawn, tu hwnt i ddeall dyn, A'r groes o fodd yn dwyn fy maich i'm gwared, i faddau mae rhoes ef ei waed ei hun. Geiriau hyfryd. Dwi'n dwlu ar mor fawr wyt ti. Gweddïwn. Ein Arglwydd Duw, agora ein llygaid i weld beth rwyt ti'n gwneud yn ein bywydau ni. Rhyfeddwn ni at y bendithion dy fod ti'n rhoi i ni o ddydd i ddydd. Wrth i ni ymgynnull heddiw o gwmpas dy enw, gweddïwn y byddi di'n llenwi ein calonnau, ein meddyliau ac ein eneidiau. O Arglwydd, gwna ni'n fwy tebyg i ti. Yn enw Iesu Grist. Amen. Mae'r darlleniad y bore yma yw Salm 8. O Arglwydd, ein Iô, mor ardderchog yw dy enw ar y holl ddaear. Gosodaist dy ogoniant uwch y nefoedd. Codoist amddiffyn rhag dy elynion o enau babanod a phlant sugno, a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r sêr a rhoddaist yn eu lle. Beth yw dyn? I ti ei gofio, a'r teli, ta teulu dynol, i ti ofalu amdano? Eto, gwaethost ef ychydig islaw Duw, a'i goroni â gogoniant ac anrhydedd. Rhoist iddo awdurdod ar waith dy dwylo, a gosod popeth dan ei draed. Defaid ac ychen i gyd, yr anifeiliaid gwylltion hefyd, adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n tramwyo llwybrau'r dyfroedd. O Arglwydd, ein Iô, mor ardderchog yw dy enw ar holl ddaear. Mor fawr wyt ti. Mawr ydwyt ti, O Arglwydd, a chanmoliadwy iawn. Ofnadwy ydwyt ti, goruwch yr holl dduwiau. Canys holl dduwiau y bobloedd ydynt eilunod, ond di a wnaeth y nefoedd. Gogoniant a harddwch sydd o'th flaen di, nerth a hyfrydwch sydd yn dy gysegr. Mwy ydwyt ti, O Dduw, nag y gallwn ni ei ddychmygu a'i feddwl, canys fel y mae y nefoedd yn uwch na'r ddaear, felly uwch yw dy ffyrdd di na'n ffyrdd ni, a'th feddyliau di na'n meddyliau ni. Cyn bod neb na dim yr oeddet ti, canys yn y dechreuad, ty di a sylfaenais dy ddaear, a'r nefoedd ydyw gwaith dy ddwylo. Hwynt hwy a ddarfyddant, ond ty ti sydd yn parhau. Hwy oll fedd y dylledyn a heneidiant, ac megis gwisg y plygu di hwynt, a hwy a'i newidir. Ond ty di yr un ydwyt, a'th flynyddoedd ni thallant. Mor fawr wyt ti, Creawdwr y byd ysawd a lledydd y ddaear a'i chnwd. Mor gryf aneirif dy ddeall, dy wirionedd sydd o genhedlaeth i genhedlaeth, a ni saif dim yn ôl dy gyngor di. Arglwydd ydwyt a'r arglwyddi, a brenir ar frenhinoedd, ac eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant. Mor fawr wyt ti. Fy Arglwydd Dduw, daw i'm barchedig ofon wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di, yng nghân y sêr a rhu y daran ddofn, drwy'r cread oll dy rym a welaf i. Cân f'enaid cân, fy Arglwydd Dduw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Cân f'enaid cân, fy Arglwydd Dduw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Wrth fynd am dro drwy'r glenydd teg a'r dolydd, a gwrando cân yr adar yn y gwydd, a bwrw trem o gopa uchel fynydd yn sŵn y nant neu falm yr awel rydd. Cân, f'enaid cân, fy Arglwydd Dduw i ti. Mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Cân, f'enaid cân, fy Arglwydd Dduw i ti. Mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Pan ddaw i'm cof i Dduw roi 'i fab heb arbed, a'i roi yn iawn tu hwnt i ddeall dyn, ar groes o'i fodd yn dwyn fy maich i'n gwared, i faddau mai roes ef a'i waed ei hun. Cân, f'enaid cân, fy Arglwydd Dduw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Cân, f'enaid cân, fy Arglwydd Dduw i ti, Mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Pan ddêl y Crist a bloedd y fuddugoliaeth, Am dwyn i dref, mor llawen fyddaf fi. Ymgrymu yno wnaf mewn parchedigaeth, Gan ddatgan byth, fy Nuw, mor fawr wyt ti. Mor fawr wyt ti. Dyma'r un o'r emynau mwyaf a phoblogaidd yn y ffydd Cristnogol. Ond dyw e ddim yn emyn hen iawn. Rodded y gairiau a'r cerddoriaeth at ei gilydd ym 1949. Mae'r geiriau yn dod o gerdd o'r enw O Mighty God gan Carl Boberg. Mae'n dod o Sweden yn wreiddiol ac mae'r neges yn un syml iawn, ond un pwysig iawn, sef bod ein Duw yn Dduw rhagorol, yn bwerus, yn ddoeth, yn llawn cariad, a wastad yn presennol. Yn syth o ddechrau'r Beibl, dyn ni'n darllen am sut mae Duw yn gyfrifol am bopeth sydd o'n cwmpas. Ar y dechrau cyntaf, dyma Duw yn creu y bydysawd a'r ddaear. Edrychodd Duw ar bopeth roedd wedi ei wneud a gweld fod y cwbl yn dda iawn. Ac wrth i ni edrych o gwmpas, ac wrth i ni feddwl am holl waith dy ddwylo di, mae'n anhygoel bod ein Duw yn gyfrifol am bob peth hardd sydd yn y byd, a thu hwnt. Bob seren, bob deilen, bob creadur, bob person, popeth. Lawr i bob cell yn ein cyrff a phob anadl yn ein ysgyfaint. Mae pob atom yn wyrth, mae pob anadl yn fendith. Pwy ohonom sy'n gallu y amau presenoldeb Duw wrth i ni edrych at y byd natur o'n cwmpas? Pwy sy'n gallu sefyll ar ben mynydd neu ar lan y môr gan edrych o gwmpas at y greadigaeth heb fod yn sicr o rywbeth uwch, rhywbeth tu hwnt i allu dynion? Dwi, yn bersonol, wedi sefyll ar ochr Niagara Falls, yn y Grand Canyon, yn Yellowstone Park, 100% yn sicr o waith rhyfeddol ein Duw wrth iddo greu'r blaned hon. Dwi'n cofio sefyll yn y llefydd hynny, gan grio gyda'r emosiwn sy'n dod wrth sylweddoli bod Duw mor fawr wedi creu'r gogoniant hwn er mwyn i fi ei brofi, er mwyn i fi deimlo'n agos, agos ato yn y funud honno. Drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Ond does dim angen iddo fod yn lle mor fawr, chwaith. Yn ystod yr amser diogelu hyn, dwi'n siŵr ei bod ni gyd wedi treulio mwy o amser yn ein gerddi, yn rhyfeddu ar y blodau pert, yr adar lliwgar, y tymhorau yn effeithio ar y natur o'n cwmpas, ac yn gweld gwyrthiau go iawn yn yr holl newidiadau wrth i'r holl wyrddni dangos bod bywyd newydd i'w gael drosodd a throsodd. Boed coeden enfawr yn gallu tyfu o heden mor fach. Ac mae Duw wedi bod mor garedig yn y sefyllfa hon hefyd, gyda'r tywydd hyfryd y misoedd diwethaf yn golygu ein bod ni gyd wedi gallu mynd allan am dro, boed drwy'r glenydd teg a'r dolydd, neu jyst yn mynd allan i'r stryd i weld ein cymdogion yn cerdded heibio gyda gair caredig neu yn codi gwên. Ac mae wedi bod mor galonogol i glywed am yr holl bethau bychain a mawr mae pobl wedi bod yn gwneud yn ystod yr amser hyn er mwyn helpu eraill. Mae wedi bod sawl stori am bobl yn siarad â'u cymdogion am y tro cyntaf tra'n cymeradwyo ar nos Iau. Am bobl yn cofio'r bobl unig yn eu strydoedd ac yn gwneud siopa ac ati drostynt. Mae'n amlwg bod Duw ar waith yng nghalonnau pobl wrth i ni ffocysu ar sut dyn ni'n gallu helpu eraill yn lle troi'r ffordd arall neu'n croesi'r hewl. Mae'r pethau bychain hyn yn golygu'r byd ar adegau anodd fel hyn. Ac mae natur a Duw wastad yn dangos pa mor bwysig y mae pethau bychain. Yn y Beibl, un o'r storïau enwocaf yw dameg yr hedyn mwstard. Yn y stori hon, dyn ni'n gweld yn glir sut mae pethau bychain yn troi'n bethau'n mawr dan ofal Duw, a bod teyrnasiad Duw yn tyfu mor fawr nes bod y byd i gyd yn gwybod amdano. Wrth i ni ystyried hyn, mae Iesu'n dweud wrthym nid yw ein llygaid yn gallu deall popeth dyn ni'n gweld o'n cwmpas. Mae nerth Duw yn gweithio yn ein byd a thrwy ein bywydau, heb i ni wybod sut a pham mae'r pethau hynny'n digwydd. Yr un nerth sy'n ffrwydro bywyd newydd i hedyn mwstad, a'r un nerth sy'n rhoi bywyd newydd i bawb sy'n ymddiried yn Iesu. Mor fawr wyt ti. Yn ein byd, dyn ni'n tueddu gweld rhai pobl yn fawr ac yn bwysig. Mae'r rhan fwyaf ohonom yn meddwl bod rhywun fel y frenhines neu'r prif weinidog yn fwy pwysig na rhai sy'n cysgu ar y strydoedd, neu sy'n ffeindio eu hunain neb arian, neu sy'n gaeth i gyffuriau neu i alcohol. Ond yn ystod cyfnod y feirws, does neb wedi bod yn fwy na'r holl weithwyr allweddol. Y nyrsys a doctoriaid, yr heddlu, yr athrawon, y dynion yn casglu sbwriel, y gweithwyr siop bwyd, y gyrwyr lori ac ati ac ati. Fel arfer, dyn ni ddim yn meddwl pa mor bwysig yw rôl y bobl gyffredin hyn. Ddim yn gweld eu gwerth nhw wrth ni fynd o gwmpas ein bywydau bob dydd. Ond mae eu gwerth wedi bod yn enfawr. Ac mae'n bwysig ein bod ni'n cofio hynny, oherwydd nid yw Duw yn gweld pobl ar lefelau gwahanol. Mae Duw yn fwy na ni. Mae e'n gweld bob un ohonom yn gyfartal. Danfonodd ei unig fab, ei fab perffaith, i farw dros bob unigolyn. I farw fel bod, un, fel bod pob un ohonom yn gallu bod yn rhydd. I faddau mai roes ef a'i waed ei hun. Dyma faint mae Duw yn ein caru, yn aberthu ei fab dros bobl nad sy'n haeddu'r gras sy'n dod o nabod ei gariad. Mae Duw mawr gyda ni. Mae ei bŵer mor fawr a'i fod wedi creu o ddim byd popeth sy'n bodoli nawr a fydd yn bodoli yn y dyfodol neu sydd wedi bodoli erioed. Mae'n Dduw gyda gwybodaeth mor fawr yr oedd yn gwybod popeth amdanom cyn i ni gael ein geni, gan gynnwys ein pechodau. Mae'n Dduw gyda gras mor fawr, a'i fod yn barod i anghofio a maddau pob pechod yn ein gorffennol, yn ein presennol ac yn ein dyfodol. Ac mae'n Dduw gyda chariad mor fawr iddo roi ei unig fab i farw drosom. Yn Llyfr Caneuon Ffydd, os ydych chi'n edrych ar yr emyn sy'n dod nesaf ar ôl Mor Fawr Wyt Ti, sef rhif 141, cawn adlais o'r neges mewn geiriau syml iawn, gan Gwyn Thomas. Geiriau a ddysgais i yn Ysgol Sul, ac sydd wastad yn fy atgoffa maint yw cariad Duw yn fy mywyd. Duw a wnaeth y byd, y gwynt a'r storm a'r lli, ond nid yw e'n rhy fawr i'n caru ni. Duw a wnaeth y sêr sy'n sglaenio acw fri, ond nid yw e'n rhy bell i'n caru ni. Duw a wnaeth un tro i'w fyd, daeth yma'n fyw, a dangos wnaeth i ni mai cariad yw. Amen. Gweddïwn. Deuwn ger dy fron di, O Dduw, gan gydnabod dy fawredd. Gwyddom mai ti yw Brenin y brenhinoedd ac Arglwydd yr arglwyddi. Plygwn yn isel ger dy fron i'th addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Diolchwn dy fod wedi dangos dy gariad tuag atom mewn amryfal ffyrdd. Trwy lunio byd mor brydferth. Trwy osod yr unig mewn teulu, a threfnu mai cariad yw'r cwlwm i gydio dynion wrth ei gilydd. Trwy osod mewn dyn y gallu i fwynhau dy gwmni di. Ond uwchlaw'r cyfan, trwy anfon Iesu Grist i'n byd, ein cyfaill, ein hesiampl, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Gwna ni'n deilwng o'r holl roddion a roddaist i ni. Diolchwn i ti am oleuni y dydd a thywyllwch nos, am ogoniant yr haul, ysblander ariannaidd y lleuad, a sêr dirifedi y nen. Am y mynyddoedd a'r moroedd, am strydoedd prysur y ddinas, ac am awelon hyfryd y ffordd agored. Diolchwn i ti, O Dduw, am ddwylo i weithio, llygaid i weled, a chlustiau i glywed. Am feddyliau i ystyried, cof i gofio, a chalonnau i garu. Diolchwn i ti, O Dduw. Dewch i ni wrando ar eiriau T. Rowland Hughes yn ei gerdd Tydi a Roddaist. Tydi a roddaist liw i'r wawr, a hud i'r machlud mwyn. Tydi a luniaist gerdd a saer, a gwanwyn yn y llwyn. O cadw ni rhag colli'r hud sydd heddiw'n crwydro drwy'r holl fyd. Tydi a luniaist gân i'r nant, a'i si i'r goedwig werdd. Tydi a roist i'r awel dant, ac i'r ehedydd gerdd. O cadw ni rhag dyfod dydd, na yrr ein calon gân yn rhydd. Tydi a glywaist lithriad traed ar ffordd Calfaria gynt. Tydi a welaist ddafnau gwaed y gŵr ar ddieithr hynt. O, cadw ni rhag dyfod oes heb goron ddrain, na chur, na chroes. O Dduw, sy'n arwain yr addfwyn mewn barn, ac sy'n goleuo tywyllwch dy bobl, Caniatâi ni yn ein hamheuon a'n hansicrwydd y gras i geisio dy gyfarwyddyd, fel y byddo i ysbryd doethineb ein hachub rhag dewis yn ffôl. Fel yn dy lewyrch di y gwelwn y goleuni, ac yn dy lwybr union y cawn ein cadw rhag syrthio. Trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy dyrnas, gwnele dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon ninnau i'n dyledwyr. Ac nag arwain ni i brofiedigaeth, ethr gwared ni rhag drwg. Canys eddot ti yw ddeyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesodd. Amen. I orffen ein gwasanaeth heddiw, dwi wedi dewis pennill 13 o Rhufeiniaid 15, a mae Paul yn dweud, Felly, dwi'n gweddïo a bydd Duw, ffynhonnell gobaith, yn llenwi'ch bywydau'ch gyda llawenydd a'r heddwch dwfn sy'n dod o gredu ynddo, ac y bydd yr Ysbryd Glân yn gwneud i obaith orlifo yn eich bywydau chi. Amen.